Modnıy kiyimler analarımızdıń tilinde. Mama, qalay kurtka? Úlken emes pe? Úlken emes, óziniń modası sonday, bul oversize degen úlken bolıp turatuǵın. Náppálá kisiniń kiyimindey qılıp basqa kiyim kiyseń-á, ábigeniń shıǵarmay. Endi modası sonday ǵoy, endi basqa kiyim ne kerek? Mama, mınanday mokasinalı mınaǵa moshnıy ma? He, pátińki me? Mama, shalbar qalay? Remenin taqpadıń ba? Mama, óziniń modası sonday, bul galipen degen dizege deyin túsip turadı, awa. Ay, qoysań, ana dambalday qılmay basqasın kiyip al. Hey, bala, masqara, ana gamajdıń sırtınan bir zat kiyip alshı. Ne gamaj, mama, ózi shalbar, usınıń ózi shalbar. Hey, mınadan ırjıyıp qalarsań. Házirgi moda usınday jabısıp turatuǵın sigara degen. Ey, qoysańa, biyttiń qabıǵınday qılmay. Peshexodtan ótetin adamlardıń túrleri, albırap júretinler. Asıqpay júretinler. Ay, o, mınaǵı-ay. Ót, ót, ót! Qattıǵa ashıwshaqlar. E, ótseshi. E, toqtashi, peshexod emes pe? E, durıs. E, peshexod ǵoy, ótetin jol ǵoy. E, durıs, durıs sóyle. Usınday da adamlar bar-aw. Ót, ót. Ót, bratishka, ót. Ót, ót. Ózińizdiń ómirińiz ózińizge kerek. Jol qaǵıydalarına ámel etip júriń. Men sizlerdi jaqsı kóremen. Ishken balalardıń ertesi kúngi ahwalı. Asat, tur. Asat. Tur, tur, bol tez. Bol, bol, bol. Ay, qayaqta mama? Biziń úydeseń. Keshe otırıspaqtan qayttıq ǵoy birge. Kim alıp keldi bu jaqqa? Balalar menen keldik. Balalar menen? Awa. Bastıń sınıp turǵanın muzday suw bershi. Júr, kuxnyaǵa. Ket, ket, júr. Sóytip ne boldı? Oy, keshe degen masqara oynadıń-aw. Basıń menen aylandıń-aw. Awa, óytip hám oynaydı ekenseń-aw, ya? Qaydaman, zapis joq edi o waqıtlar. Bir óship, bir janıp turdı al, biraq. Jora, aqshalarım joq ǵoy ulıwma. Aw, yadıńda emes pa? Yaq. O, keshe hámmege jayıp atır ediń ǵoy. Keshe hámmege zapis jiberip otır edim, kór kimlerge jibergenin. Yaǵ-aw. Awa. O, Ázizge jiberippen ǵoy. Áziz, janım, joram, men seni jaqsı kóremen ǵoy. Bilsem, bilse sonı, sıylayman ǵoy seni, dosım, janım, joram meniń. Jora, erińdi ákelshi, erińdi ákel. Oybay, qaytıp ishpeymen men. Seniń hesh nárseni mensinbeytuǵın dostıń Dubayda. Mınanday palma terekler bar ma? Bizlerdiń Nókiste Meganıń aldında turıptı, al mınadan eki ese shıǵadı. Way, bizlerdiń Nókis Citydan sondaǵı 56 etaj aq úlken eken ǵoy. Mına shalbardı 100 dollar deydi, úyette tunneldiń astında bar ma? 30 mıńnan turıptı al mınalar, qudaylıǵı. Dubay, Dubay deydi, qayaǵına qarasań, hámme jaq qum bolıp atır. Bizlerdiń úybette Oraq qalǵan jolında qum awılda qum degen tıǵılıp atır ǵoy. Bizlerdiń úybet degen qashshan Dubay bolıp ketken eken ǵoy, á? iPhone 14 Pro Maxlar 18 million deydi. Bizlerdiń úybette 22 million ǵoy. A, bizlerde qımbat eken-aw, ya? Kelisip qaptı júdá, áytewir bir túye menen ocheredte turıp fotoǵa túsip. Bizlerdiń úybettiń túyeleri awılda prosto otlap, jayılıp júredi, eshkim barıp fotoǵa túsip atqanın kórmeyseń. Bizlerdiń úybettiń túyeleri mına jaqqa kelse zvezda boladı eken ǵoy, ya? Shashtı aldırıw 40 dollar deydi. Úybetke barsam, mákege barıp 7 mıńǵa aldıraman ǵoy. Ya ákesiniń awzına kelgenin aytıp bular-am. Habibi, come to Dubai. Shaxsánem, kettim men jumısqa. Al, toqtay tur, Ayjamalǵa 5 minut qarap turshı, postolarımdı juwıp alayın. Tez bolasań ba? Tez bol, yaqshı. Jáne, jáne, jáne. Ne qıldıń, Shaxsánem? Bolajaqpan, bolajaqpan, 5 minut, 5 minut. Ne qıldıń, Shaxsánem, 5 minut deymen ǵo. Boldı, boldı, awqatam tayın turıptı, mine. Ey, Shaxsánem, ne qıldıń? Boldım, boldım, mine. Shaxsánem, boldıń ba? Ketiwim kerek. Shaxsánem, boldıń ba? Mine, mine, boldım, boldım. Qızım, óziń barıp kómeklese ǵoy mamańa. Yaqshı, papa. Onda men jumısqa barıp qayta qoyayın. Jumısqa barsam, uje pensiyaǵa shıǵıp ketippen ǵo. Onda Ayjamalǵa 5 minut qarap turshı. Ayjamal bizlerge qaraytın waqtı boldı-aw uje. Hey! keshe Aybektiń qolına berdim ǵoy men onı. Jora. Al. Ne Aybek? Qaysı Aybek? Jora, jora. Qaysı? Ana 26-da turadı ba? Ya, tanımaysań, jora. Ne berdiń oǵan? Qarız alıp berip edim, daw. Sóylesip alsam bola ma? Ya, qarız aldıń ba? Ya. Ya, qoya qoyshı, boldı. Ya, aytsa, ne zat? Ya, Nurik. Al. Ya, qızıń menen qoyısıp kettiń. Ay, qoyısıw kerek boldı, qoyısasań. E, ne, ańshılıq pa? Kimnen boldı? Odan boldı ma, sennen boldı ma? Kelispedi de endi ol. Ya, bir zattıń ústinde boldı, ras. Ya, qoya qoyshı, meni. Aytsa. Ya, qoya qoyshı. Ha, boldı, boldı, házir aparaman. Srazı 15 minuttıń ishinde aparaman ǵoy. Aha, yaqshı. Assalawma aleykum, aǵa. Wa aleykum assalam. Jaqsı ba? Dostavkada isleysiz ba? Awa, awa. E, mınanday zat aparatsız ba? Awa. Ne zat mınaw, aǵa? Ne qılasań? Hesh, qızıq ta, kórip. Nókis rayonında biziń aǵayin bar. Azat degen, tanıysız ba? Yaq, yaq, yaq. Tanımaysız ba? E, ne, вообще kimseń, qoysań? Mınaw ne zat, aǵa? Kórsek bola ma, aǵa? Ne qılasań mınaw? Qızıq ta, kóreyik. Ket, e, kóreyik ta. Sen kimseń, e? E, Parada, bir jaqqa bara jatırsız ba? Awa, Shımbayǵa baraman. Qayaqta? Shımbayda. Shımbayda? Aqshası, aqsha bere ma? 600 som aqsha beredi, sirá xızmet haqı. Neshe som beredi, aǵa? Neshe som shıǵasań? Endi xalıqtıń jaǵdayına qarap bir shıǵamız da, ne? Endi shamalap endi. Shıǵasań ǵoy bir aqsha. Qoya qoyshı, ne, hámme zat bilgiń keledi, beredi áytewir. Neshe som endi aytsa, aǵa. Qızıq tur da sol. Qoya qoyshı, bermey. Aǵa, qoy tur, qoy tur. Mına kiyim qayaqtan aldıń, aǵa? Keshe Megadan aldım. Neshe somǵa aldıń, aǵa? Oy, qoya qoyshı, bermey. Aǵa! Bang, bang, выстрел из шести базук. Bang, bang.